Tengo un par de vídeos, ¿vale? Tengo un par de vídeos que me los guardé. No lo he visto, pero vi la portada y digo, pinta bien. Motocross y Supercross. What the fuck moment. O sea, entiendo que son momentos raros, épicos, raros, como lo queramos llamar. Y otro que es una carrera en el nacional con una RM 2,5. 17 years old RM 2,5. O sea, entiendo que una RM 2,5 con 17 años corriendo con motos actuales. Así que vemos primero este, ¿os parece bien? Espera, voy a verlo y voy a quitar el WhatsApp para que no... la música. Claro. Vamos a verlo, a ver los momentos what the moment, esto a ver qué es lo que es. A ver. Ah, esto me acuerdo, esto fue en el europeo, en Matterley Basin. Mira la KTM, tío. Partió por la mitad la KTM, tío. No sé si era un doble en su vida, un triple. Creo que era un triple, que mucha gente lo hacía como doble, otros no, otro como triple. Me acuerdo, eso no hace un par de años, creo que fue. Eso creo que fue hace un par de años, más o menos. Ah, esto también me acuerdo, tío. Cienciarulo, con el 2,5. Eso le costó el campeonato, ¿eh? Se le salió el hombro, tío. Se lo colocaron. Volvió a entrar, pero no podía. No podía. Y se salió, se retiró. Mira, mira, mira. Le ha hecho una... T-shirt, tío. Mira cuando le sacó la pierna así, tío. Decía que era por seguridad. Lo penalizaron, si no recuerdo, ¿no? Wow. Pero bueno, eso no, se ve que no está hecho a posta. Se va viendo otro por el trailer en línea. Wow. Tiene mala calidad. Ah, no lo aprecio, tío. No se ve bien. ¿Quiénes son? Pero van a full, ¿eh? No sé quién es, pero... ¡Wow! ¡Wow! Creo que fue Sexton ese, creo. Wow. Esto está en HD, sí, es que el vídeo no tiene calidad. Uf. Ese momento eterno cuando ves que te vas a caer. ¡Wow! Este es antiguo ya. Ya me queda antiguo. Uf. Madre mía. Madre mía, qué talega, qué talega. If you watch it, the Kawasaki's Roulants and Tommy Searle, 34 and 100. So coming through then for the first time, Van Horbeek a 207.444. Whoa. Tommy Searle goes down. Tommy Searle, mucho barro ahí, tío. Weekend couldn't get any worse. Tommy Searle just high-sides himself out of the seat. Mamma mia. And he is having all kinds of problems this weekend in Latvia, and that was if he's not winded. Es que esa... Oh, mira el mus, tío. El mus. Que a veces no puede hacer ya nada. Oh, no recuerdo yo eso, tío. Wow. Wow. A lo tonto este vídeo es de caída, ¿eh? No sabíamos que este vídeo iba a ser... Creía que era de momentos raros, pero son piñas todas, ¿eh? Toma ahí, le ha echado la moto encima.
Este es antiguo ya, tela, ¿eh? You can bet the tempers are flaring now. The Team Kawasaki guys and the AMA officials jump in between them. You know what, Y es que son vídeos que no tienen calidad. Son... Ah, esto fue épico. Estigua con el 2,5 2 tiempos. Esto fue épico, tío, que le salta y le cae encima. Épico, tío. Ahí fue, Fijaros lo animal que fue Carmichael, ¿eh? Se levanta y va protestado, tío. Le quita la moto así de encima. Y arranca la suya y se va. Qué animal, tío. ¡Opa! Nick Way. Mamma mía. So much rebound off that bike, he just went flipping through the air. Head over heels, Nick Way. Nico Izzy. Whoa. Here he is on the 50. Oh, wow. Soltado de mano, ¿no? ¿Qué pasaba ahí? Espera, tengo que dar un poquito para atrás porque ahí no veo qué es lo que pasaba ahí. Head over heels, Nick Way. Nico Izzy. ¿Lo ves? Here he is on the 50. Wow. What was that? That was crazy. It's like he ended up letting go of the bike at the last second, like he was afraid it was, you know, gonna just take off on him. Man, that stuck under the bike. Pulled into the, he knew immediately as well when he picked the bike up past pit lane, and then he catches right in the braking zone, straight on over the thing, and then into the crash fencing. Wow. We'll be thinking twice about where they put them next time. Tela marinera. Holcho. De cabeza. Pero lo marcó. Oye, ¿eso contará como los 8? Si entras de cabeza. Ah. En Tailandia, creo. Oh, Jonas, just like he did in Sweden. Oh, the bike has to be total. It is in 8th. Yes, he is. What? What was that line? What was that? And look at Jimmy just raised his hand like, are you kidding me? That was just blatantly to the inside of the markers, and Dakota's going crazy. Yeah, so we're thinking it could be maybe 14, 15 seconds now. And here he is, headed into the pits. I've never seen this happen before. Let's send it down to Kelly. Talk about practicing a pit stop on the fly. You see the mechanics working quickly, got the gas cap off. They're using 2 bottles to fuel it as fast as they can to refill it. Ryan Dungey already back on his way. Dungey, me acuerdo yo de esta carrera. A Dungey le pasó también un Supercross que iba probando el amortiguador de aire y en la parrilla de salida, lo que no me acuerdo en qué carrera fue. A tanto ya. Le hizo la moto de atrás y se quedó sin amortiguador. Y este se quedó corriendo con el manillas así. Me acuerdo perfectamente. Big crash! Big crash! Big crash! Straight on into the crowd. That's a big moment. First, second, third, fourth, fifth rider in shot. He takes off, gets it wrong there. He's a passenger on the bike. Watch where the bike ends up. A lo tonto no hemos cargado un vídeo de caída, ¿eh? Ken Roxon on the 94 trying to get by. He said that Roxon said that he'd been screaming at him for several pegs, and then Cooper Webb goes for the attack straight across the line of Roxon. This is on. No creía que iba a ser de caída, ¿eh? Créanme, ¿vale? Que sé que estos vídeos hay gente que muchas veces empieza los chats. El chat está hoy que se va a comprar tabaco, ¿vale? Hay mucha gente, no, tío, no veas vídeos de eso. No creía que iba a ser de caída, ¿eh? Os lo digo de verdad. Como estaba la miniatura, una moto partida y ponía what the fuck moment, digo, serán momentos raros. Pero bueno, ya lo hemos visto. Ya lo hemos visto. Producer.